Sosiedade Sivíl JUS atualiza kona-ba kazu asédiu seksuál ne'ebé akontese iha Eskola Nicolau Lobato, envolve husi funsionáriu públiku. Komisaun Funsaun Públika foti ona desizaun. Últimu tempu, Komisaun Funsaun Públika liuhusi ninia Komisáriu Disiplinár foti ona desizaun kona-ba asédiu seksuál ne'ebé akontese iha eskola refere. Desizaun konsidera katak funsionáriu públiku komete duni asédiu seksuál hasoru ninia estudante. Sansaun ne'ebé hato'o ba funsionáriu refere mak reprensaun eskrita, ka xamada atensaun. Kazu ida-ne'e refere ba eskola sekundária ida ne'ebé mak diretór eskola halo asaun asédiu seksuál ba dala tolu, inklui koko halo esplorasaun seksuál ba ninia aluna, hodi oferese osan troka ba atividade seksuál no aktu seksuál sira seluk ne'ebé akontese durante oras eskola. JUS ne'ebé reprezenta aluna no família hakarak rekoñese esforsu Komisaun Funsaun Públika atu halo investigasaun ida-ne'e ho sériu, no ne'ebé rekolla informasaun ho objetividade, no ikus konsidera duni katak funsionáriu viola ninia devér. Ami hatene investigasaun ba kazu asédiu seksuál presiza iha koñesimentu di'ak no haree ba natureza husi asaun, no dala barak falta testemuña direta ka rejistu dokumentál ba asaun. JUS mós konsidera katak prosesu disiplinár ida-ne'e la'o ho tempu razoavel, haree katak loke prosesu disiplinár iha fulan Marsu, no desizaun iha fulan Setembru. JUS fó parabéns ba Komisaun Funsaun Públika ne'ebé iha kapasidade téknika atu halo investigasaun espesífiku ba kazu asédiu seksuál, no mós bele halo iha fulan 6 nia laran. Lei no regulamentu klaru katak bandu funsionáriu públiku hotu-hotu atu halo asédiu seksuál. Maibé, funsionáriu iha kazu refere la'ós de'it funsionáriu públiku, nia hanesan dosente, no asaun nia halo hasoru ninia aluna rasik. Aleinde ne'e, asaun nia halo iha eskola inklui ho asaun ne'ebé hamate liberdade husi aluna ida-ne'e, hodi koko halo asaun ho natureza seksuál. Tuir JUS nia haree, Komisaun Funsaun Públika ninia desizaun hodi determina kastigu ka sansaun la tetu didi'ak gravidade husi asaun refere. Tuir Estatutu Funsaun Públika no regra dixiplina dosente nian, asaun asédiu seksuál nu'udar asaun grave. La loos katak tanba la iha asaun seksuál kaer isin ka halo relasaun seksuál mak asaun la grave. Pensamentu ne'e mai husi estereótipu no norma sosiál jéneru ne'ebé diskrimina feto no la komprende impaktu husi hahalok no abuzu podér, bazeia ba diferensa podér ka podér la hanesan entre funsionáriu ne'ebé komete asédiu seksuál ho vítima. Tuir Estatutu Funsaun Públika, sansaun xamada atensaun aplika ba violasaun kmaan. Sansaun inatividade maka tuir estatutu devia aplika ba dezrespeitu ba grave ba sidadaun. No mós devia tetu agravasaun bainhira dosente ida komete asédiu seksuál hasoru alunu ida ne'e hafo'er hanaran servisu públiku edukasaun nian. No mós tuir regulamentu dixiplina dosente, asédiu seksuál iha ambiente eskola komete husi dosente nu'udar violasaun grave, la'ós violasaun kmaan. Tuir análize desizaun uluk nian husi Komisaun Funsaun Públika, sansaun iha kazu ida-ne'e la reflete todan husi asaun asédiu seksuál. Tempu to'o ona atuasaun ba asédiu seksuál iha funsaun públika, liuliu husi sira-nia pozisaun podér, reflete violasaun grave ba sira-nia devér. Ho nune'e, JUS hakarak informa katak ami husu ona ba Komisaun Funsaun Públika atu asesu ba dokumentu sira husi prosedimentu disiplinár, tuir direitu asesu ba informasaun, no ami submete ona rekursu husi desizaun Komisáriu Disiplinár ba koletivu Komisaun Funsaun Públika. JUS fó fiar nafatin ba Komisaun Funsaun Públika iha prosesu disiplinár hotu, haree ba alegasaun asédiu seksuál komete husi funsionáriu públiku, atu tetu ninia gravidade husi asaun refere. Ami mós fiar metin katak Komisaun Funsaun Públika sei analiza ami-nia rekursu ho sériu no tuir duni regra ne'ebé iha.